manlah le sep ding bawl ding tampi kawmkal ah, tuma kal khat zong hi lo, tuma ni thum ni li zong hi lo, zan a thupiang pen hi zahta nana kizaksan man uh a nong pai thei tua a sa pen lungdamna kong a sai. Tua te nana ciamnuih citak a hi citak inntek pu le inntek pi bang Kawlgam hong pai, Kawlgam hong zong ci, zong taleng zon zong lo maw. Ka neu lo nuin mah bang tu nong mang mah hiam bang hiam. Ai ang ki, i omna pen Pasian thupha pen kipet thei lo mah a kimu dia Pasian siam. A tua kawmkal a Singapore pen kia ko pawl kong pai uh teh zato lum hiam, bang hiam ka ding hiam, Sia Kap zong lamet lo pin dam lo vai ta zong thei zong in zong dam na tampi tak. Tuna kong paina uh bel gel khol het lo takpi na. Ya, siapate, siapualte Kawlgam pai. Tua zong thei khol lo. Ko kei le siam in a zan ko a tua committee member te kimu ding a ka gelgel lai tua kong te thek sa lian ya. Amau pai kingak. Kawlten a paute kammal thuk nei peuhmah hi. A ching a kha ci se na. A ching a hun ei kam hi le. A hun a phat ci me. A hun a phat. A ching a kha. A ching a cih pen amah chronological a pai toto hi le. A kha cih pen appointed time. I Lai Siangtho, Tapidaw tan i Lai Siangtho sunga Greek pau bang tawh na kinai hi. Kairos, Pasian ciangtan hun a phat. In ei tungtang bel tua i gen mai le hang a Tedim kampau a Zomite pen Pasian a mimal a zong thupha pen mawh het lo hi. Tua pen kiphatsakpih ding zong hi lo, lungdampih ding, Pasian tungah lungdam i ko ding, kiniamkhiat ding na sep ding. A yang i omna peuh ah i phun i ai-ah lo pen kigawm kei veng maw, kipawl kei veng maw ci hi. 86 kum MBC ah Associate General Secretary a ka na om teh, tua i UPC Lai Siangtho sang naupang Sia Khen Za Siang te pawl in laibu khat bawl ding hong pan uh. Ko in a meeting bawl a lungkim teng khut lam un ci hong lamsak. Ya, inntek pu in lam lo sese ve. Nang bang cia tangtan niam ci. Kei bel ka khut a hat zo nawn lo. Lam mun lo ta in a. Lam lam teng kilamdang lo. A khut lap tawh ni tum. Ka khut a hat zo nawn lo ta ve ci. Sem sem kipumkhat nading, sepkhawm nading gelgel. Hiam sak zo lo. A hiam Pasian a ching a na sem. A kha hong tung nai lo i ciang a. Appointed time. Kairos. A phat hong tung nai lo i ciang a. Ini mun teka zong tua bang khat om le hoih ven tio. Tua bang khat om le hoih di bawl ci. Gen tek, gen tek, gen tek. I mimal hong gen. Nih le thum kikum in zong gen. Napi in taksuah zo lo. Ahi hang Pasian in khangtang thunei Pasian damdam ang tawh sawn a. Tong gel mimal in a lunggulh tampi om hang. Nih le thum a lunggulh zong om hang. Pawlpi in a kilunggulh kha ding. Ahi zong leitung bup Zomi Innkuan mai mai tawh kilam in lo khia bawl bawl. LZI le tua kum 100 cin te nunga a beisa kum November kha i bawl kum 100 cin Central Committee te hong kithuzau in a, tua bang khat in a kum 100 cin i bawl buang in a vai khat i hawm kei le cia deihtaka hong ding uh in a, tua laitaka sim le mal leitung bupa om Zomi makai, biakna makai, Zomi makai teng a tua zong a thu dang mah kizasak lo, lo, amau phak i zawh tan hlan mi tan hong kai khawm in EBC te biakinn hi a. 26 ai dia November 27 mai sa ni 26 ni a hong kai khawm in 200 bang phai mun bel sia ka pai dia kitam nge ngai lo. 150 kim. In kikum, kikum in. Bang bang hi ta leh. Time is up. Hun mahmah ta hi. Hun cing ta hi. Kipan dih ni ci-in ah Zomi leitung bup Zomi Innkuan sepkhawmna kipan ni ci-in makai nga kitel. Tua teng mah kong gen to le ngal a ke a zing ciang tawm ni nipi ni sun kikhop hunpi a apna kinei. In makaite hong siam uh in ah, hia leitung bup Zomi le Central Committee te. A tua nga teng bek ap lo in, Pasian nasem khempeuh hong pai un cin pulpit tawh kisam ziah lo hi. Kisam in ah tua teng zong ki-apna nei. Dr. Rev. Dr. Ngun Tawk Dam Suan in ah apna nei. In tua tak a nga hong kiseh teng, hong kitel cih ni, me kikhet kei in ah hong kiseh ci mai ni. Hong kiseh, ko zong, ko pil ko siamna suang hi lo, i minamte hong seh le cih tawh. Ya, Dr. Do Kham, Dr. Khual, Khual, Bishop Felix Lian Khen, tua ciang a Dr. Ho Suan kei, bang in ah. Tua tawh CY kiman ci bang mai ni. In ko teng ka ciah sua zang ko kimu in ah, guai guai le tun a kitai thei nawn lo. Kawlten ciami kai ci mah ta, sa hang mei le ni ta. Nung khah leng ai thei nawn lai ciang, koi cih ding ci. Mun khat ah i teng kimu ni ci. Singapore a om Zomi khempeuh kong kawm tek uh teh, no tavuan na lai na. Hi tak ah tua beisa April 27, tua. Nong vaidawnna bang tua i mitkha om lai, inntek pu bek, inntek pu le inntek pi bek sam. Tua lo teng. Ina, kikum. Kikum, kum in i sem zia ding, kalsuan zia ding, tupna bang hiam cih ka tua lo teng teh. General Secretary pan a cingin in gen in ci. In, ei teng in bang sem thei ding. Ngaihsun, ngaihsun in, aw. Tua lakah ko nga teng ban guai aw, bang mai ci hang. I ei nga hong kitel a pen i pawlpi bei sawk hi kei. Baptist pan tua ah, Assemblies pan tua ah, EBC pan tua ah, RC pan ci kei. I mimal ngiat a bang hi ta kei leng Pasian hong zatna sa bulphuh a i minamte hong se hi. Tua hi teh mailam i kalsuanna lai dingah Zomite mailam ding hong khunpih ding i behlap kul ding hi ci-in ah. Reverend Doctor James Ngul Khan Pau, Sia Pau, Sia Pau. Tua le, hia, saklam ah EBC, solid taka Zomi lomomna, ei Kawlgam lona la ci ni. Tua General Secretary peuhpeuh ne, Sia James Pau Ku. James Pau Ku tangthu gen pak leng amah, hia India gam, North East India, Council of Baptist Churches in North East India, CBCNEI a si na, kum 10 kum ding mah tawh General Secretary sem. Amau procedure dan in ah, a hun cing kei leh a deih lai tawh. Deih lai. Ai a hun cing ai ciang a amau le. In tua ciang a, tua 2005 kum a, Birmingham a Baptist World te kum sinna bang a Bible study main speaker khat ahi ve. A Bible study na khat. Mi khempeuh pak, pak ta mai. In tua pen hia pan a tawlnga takte Fuller Seminary a migration leitung bup a tua i lal kheukhou. Ei kiang mi khong a leitung bup i bang cia kholal mah tawh vai. A hoihna bang, a hoih lohna bang, mailam koi cih ding ci, research a kum khat. Tua pen a Satan ten khong kithukim tek ai, lungkim tek ai ciang a, leitung bup a Evangelical Alliance te in a, 1970 kum a bawl uh, Lausanne a thum veina bawl pen uh, South America, South Africa. Tua migration vai tawh kisai Satan kipa ten ding a tavuan piak ngiat ve. In, pai in i kamsiatna mah zong, ei zong kamsiatna ci sia. A sin kha suang ciang ten thei lo na, treatment la. In tua ama leadership kum 12, tua te Baptist World a tua a kanna te, Zomite mailam hong khunpih ding lam a kisam ding hiam ci ko nga teng in a ama na na la. Nana committee member hi. In tua nana lai na tua pen tawh lai na hawm in tun i ngimna bang Zomite kipumkhatna i deih. Biakna in hong khen, beh le phung in hong khen, pau le ham in hong khen, awsuah in hong khen, pawl in hong khen, tua teng khempeuh koi ci leng uniformity, khat zatkhawmna, khat hihna, tua bel a deih a hong deih huai lo mai mah tawh. Variety, diversity pen blessing khat zong i kibat. Ahi hang koi ci kalsuan khawm thei, unity and fellowship. Tua i ngimna bulpi khat hi hen la a ci. A nihna, unity for what? Bang dia unity kisam? I Zogam pen, ya, upa pute man simi nau mi mah tawh a ta tel luat ding hi. Piang nekte zong duh ta theu hang cia kine hi lo. Sia Khup Za Ko in a, puan silh khawng zong deih ta theu hang cia kisilh lo in, i ngah peuhpeuh kisilh hi a cih na, i ngah peuhpeuh na. Tua hi na, an khing kham ding, a bucing a khantohna nei ding. Holistic development, unity and holistic development, kalsuan ni ci na. Ahi zong hih sia le pha le ei guk teng in a, ya, dena ka gen EBC pen bangmah phi ngah nai lo ka ci. Makaih ding, maha makaih ding. I gam Pasian thu kumzang cin khitte, Pasian hehpihna tawh i gam pen Pasian gam, theocratic, Pasian ukna gam hi ta hi. Pasian minam hi ta hi a. Jehovah Pasian gam hi a ci kai ta. Tua hi ciangah en i rule ding pen aana nei a, tua ci lo, tua ci lo ci a, aana nei lo, arbitrary rule. Tuate hong ki-consult kei ding, consultative, hong ki-consult ding, en hong kidong ding, en gen ding, advice pia ding cih zong ei zong a bang hi tuan. Ei sang ei muan i suan zong tampi om. Ahi hang Zomite kisap pen bang hiam cih leh, naingan i tamate, sipuai tamate, kumpi nasemte, siamsinte, gammite, lokho singkuate, Pasian gam hi ta ahih man Pasian deihna hi ei ci a, Pasian deihna tawh kituak a Pasian minam i kalsuan ding kisam ahi. I rule pen prophetic rule. Nang ngen tamate Kawlten cawta in tang ung khuai uh, kampau mi ung khen uh, beh le phun ung khen uh, a ci ngam ding. Thus said the Lord. Topa in hih bangin ci hi a, a otpih ngam ding. Otpih ding. A man Lai Siangtho bulh bang awng ding. Ong man le ong man lo mau. Nong man kei uh leh Pasian in tangthu ciang otpih ngam ding. Prophetic rule hi. Tuate a nihna holistic development pen a ko ding bang hi. Zong a tu mah min zong zau nge. Hong ci thei lo min gen se dan ni. Ahi teng bang theology, Lai Siangtho lo mahmah uh siam. Zomi bup koi ci khantohsak thei hong kici. Yes, man. A hiang ko lau lo banga a sem ding Pasian i mite sungah hong piak pilna, siamna, talent hong piak om hi. Tuate a nasepna ding cin committee 15 hong koihsuk hi. A taktak in a tua meeting ka man bangte hong zasak pah ziahziah le hau lua kai ve. A hiang a maw na cihsa bang mua i lungsim khat pen lo nong kikhop ziahziah te ko a hia pen a suna ka guai duh ha. Nitak sima Jubilee bawl bang ding ni. A hia vai ka lungsim om lo in no teng kimuak Pasian thu lawmte la i maitang pan la gen hong siam uina nuamsa kei cianga i la siamte lang pai lai maw cia secretary bang vai hawm ina no bol hia local band te ciu cina. Tuate lang pai tuate i sei tua i la sak siamte lang pai cia Jubilee bawl bang kei cianga a hia vai pet tua pia ngaihsun. Tua zaw sang a lian zaw pen tun i committee sehte pen e a tung pan nang tua nang tua cih pen amau consent mah tawh a lungkimna i la khawm ding kul ding a tua ciang Cawngiat man khawm ding hi hang cina. In tua ciang bang kisai ko hiam cih leh tun ciah tek ding. No bel Kawlkam zong thei nuam kei nai sin. Me san na ne tek a ci kai. Sia Mung, Doctor Do Suan Mung pen a sa mong ding a zung khat te Tedim a ciah hi bia cia. Tedim a i committee member teng na kimu ding. No tua nang se ung ei cia neng form ding. Un mau ngei, sem mah nu ngei cia amau lungkimna tawh i ngahte. Tua ciang Kawlpi a teng khempeuh pen Bishop pa in ah na kaikhawm ding. No tua Kawlpi ah nang se ngei cia na kimu cia. Sia Mung va pai va kimuhpih khin Tedim a khempeuh. Sia Kap Dong na lo. Om kha maw. Ya. Tepi kha maw hi na. Hi na kimuhpih mah ta Pasian mun a Tedim a teng bangin a ka lamet ngam lo. I Zomi nasepna sawm keu ngei khol lo. Doctor Piang, Pa Pau Suan Pau tapa, India pan a MD ngah. Tua bang pen Zomi sunga cidamna vai tawh kisai a convener koih kai ve. A ut khol tam maw ci. A na khat tak a sem e hi nong seh ta maw ci. Tua dan bang ci lian backup ka ngah tek na tek ta ka sem. Tua bang ma Zangkong ah kei le Sia Mung mai na Zangkong ah teng khempeuh ka kimuhpih ding. No, nang tua, nang tua, nang tua hong seh hi. In, na gen ding amau lungkimna tawh. Tua teng khit ciang a, tuate Singapore ah, Europe ah, America ah ci. I mun tek ah, i amau lungkimna i ngah khit teh, secretary pa in ah, hong release ding, tua teng hi ei ci. Tua, ka gelna uh. Ka gelna uh hi na. Tua committee teelna zong pen ka base pen uh pawlpi zong hi lo hi. Minam kampau lo hi. Amah individual ngiat a, hih pa expertise, hih nu expertise, ama wisdom deng ngei cih teng. Mun khat ah AG nga a omna zong khat in Baptist, Paul, RC, tua ko base lo. A mimal ka hih tawh a tena ka na. Nung Sani ni na Zangkong a teng. A tak a kei le Sia Mung ding hi na. Ka gelgel. Email address hong ka lak lak lai hi a. Secretary pa le Sia Paul pai thei ding ci sa zen zen a. Amen hi pai hi ci. Tua nung Sani a kimu Zangkong a. 28 pai na, tua laka 24 hong pai hi. Response a lawp dan. Pawlkhatte bang pen email tawh khak, na check lo maw, koi ciang na thei lo, na pin, na galzak uh ina hong pai ve, ci na. 24 hi a, siapate na hong ina gen thei. A thu teng gen, ka siam thu secretary pa bek a na khat. Tua hi leh, i zo kei na ci na om uh hiam? Cin tong in Sia Zam Bawi in bel, kei bel ka panna tam lo mahmah ven. A member bel hi ning in convener hi kei len. Bang cia ko sia hi a, VP na. A minung khan in convener hong din cia man hong lungkim na sa. Tua dong in a, hi zo kei nung a ci hong tantan sang lai cia. Tua hi leh, na khut lam la amen ci vo cin amen ci sa. Tuni tate Kha Siangtho dong makaih le amen khoi cihna dong thei lo. Lungkimna, committee member te lungkimna tua kidek masa hi ci. Kong zekai khakna mawk zekai hi lo. Momentum a dai a kia zekai hi lo na tua ka deihna uh hi ci. Tuate Singapore Zomi bup tungah ka lungdamna uh pen. Hih teng khempeuh a pian nadinga hong pankhia, sum le pai tha, mimal ah, tha le ngal ah, Singapore. Hih zahta, no, a masa pen conference i neih theihna pen tua, hong gen sau zong hi, hong gen phapha zong hi. Zomite history tangthu sungah historic tam a ni nai khat a ciangte ding hi ci tua pen. Tua khit teh Pasian mai lam hong kaih peuh le sia, tapa kua lam gen ni ta ka. Aman zong ngaihsun kholkhol lo hi. sia pawl pen mah lamdang na kha. Ngaihsun khol lo pi na sem lo. A gel gel sa. Tua Pepsi hong gen kei na. Inntek pui ka lo. Pepsi hong gen tun ni khat in a Singapore dollar 1 ta pe ning a ci. Cin hong challenge ciang a mi 60 hong ngai. Tua teng hong ken hia pan ka ciah kik te. Ni ta khat kiam na mah tua ni. Tua lungdamna. A mun dang in tua hong ba hi. Tampi gen nawn kei ning, lungdamna le nasepna a momentum a sik a hua sihsak lo ding teng ko lungdamna hi. Tun zong December 16, 17, 18, 19 sungin ah Kalaymyo ah tua committee member khempeuh le mi 250 sam ding in ah, tua sungah tua committee te in ah a sem ding uh. Bangzah dong a huam zen hiam cih leh kimawlna, sport na tawh, Zomite sungah Zomi hong lamto ding sport, Zomi hong lamto ding music, tua dong a lo khawh singpuakna, kim le paam kepna, ecology, a vekpi a cidamna, tua teng khempeuh pen tua kikhopna om ding. Tua banah Bishop pa bangin pen i kimuh ding a tam kul hi aw ci, kimuh nading a hang zongzong zen hi ung e. Bang hang hiam cih leh 2013 te Zolaibu i neihna kum 100 cinna. Tua nunga Jubilee mah banga leitung bup Zomi khempeuh kikaikhawm ding. 2013 te. Tua khit teh 2018 hi. Piankip pai kum 100 cinna. Bishop pa a sung ngiat ahi. I kimuh tam kul hi. A hang zong ni kimuh theihna a hi lopi lai lo, tamai uen piankip te, piankip te maw ken Mangkang kumpite na sem khop lo ni i piankip pai. Tua hun te zong ama gen lian pen British te tawh sam ni negotiate bang ci thei ding hiam a ci zen ahi. Ci khawng tuate hong piang to lai pen i Zomi sungah ei gam bek hi lo, Zogam, Falam, Khalkha, pawl dangdang lakah ordained minister ngah masa pen Reverend Liang Lan. Tua ordain ngah kum 100 cinna. Cia banbana zong Pasian hong huh Tedim lai-ah pen kum 5 sim, kum 5 sim in ah hih bang kimuhna hanciam un aw cia blessing kipia hi ve. I tuat toto cia kum 5 sim phial a hong om hi. Tua khawng zong mana thei ding uh le a tawpna lungdam ung. Singapore a om Zomi khempeuh i tangthu sungah no pan lana uh man uh thei ding uh record le tua bek tham lo in sepna bawlna mailam a ding zong na ngaihsutna uh na input uh hong pia uh. Ko contact person pen General Secretary. Tua pia ding uh le nong piakte hong kicia a tangpi pah lua na tawh General Secretary pa tung pana na khen ko na a kisam a vai ni cin dong gen dong ni lungdam e tun Secretary pa ma kisap sak thu tak tak kici mai ke ke a ten ko thu phat na hi ven cin. Ko khut le na nga. Kei bel a kong piang la ding zo lo ngen. Kut sai le ko kei but koma kong gen khak ding lau kei ciang a tu lai teng i but kham lo teng tawh. In nena sian no ci takin a mi ngi zai kikai khop thei lungdam mahmah. Ong zasak khol nuam in a pi na ko zong ka dan ding uh kit ka ro tak lo in a ka nei huai tak ka tun tua thei ding ci. Ka finalize ciang bek ua ong zasak thei pan in a hun tom mahmah kawmkal ah zan ka hotel pan ka pusuah ma deuh. Tua le lian sam in a ngah thei pak lo ngah kha bilbel in tua tak pan a ahi thei le zing ciang sian na hong tung ding kei tuni tak ciang tung ding. Ei Singapore Zomi sung pan makai teng bek ai zong in a kituah khawm thei leng khat vek kimu khawm thei leng cih lunggulh mahmah ve un ka ni uh in a tua dan ngaihsut hi nam dia. Ka cih le tua le na hanciam nung ei lawmte na sak ni ngei hong cin tua tawh a kip ma a ngaihsun to pah. In za le tak zong suan le kin hong dawn in vanleng khuan a lungdam mahmah in a Palian in a tua dan hong zasak in a ko zong ai thei zah in a lawm le gual na zasak hong ci hong zaksak ciang lungdam le angtang mahmah ung cih, GZA Central Committee ai tang in a lungdam hong ko pulak ing. In tu tunga Zangkong a kimu ding pen gelkhol hi lo in ah, dena CNO cih bangin ah, ken bel hi takah tunipi, tuni zingsang thai ciang Ministers Conference khat nei in ah om in ah, tua takah gel ding a ka gelsa mah hi in ah, ahi zong Kawlgam pha ding maw, Malaysia pha ding maw cih khensat thei lo. Tua le kong pai kuan ciangah Sia Khual ka dot le amah zong July kha sunga pai ding nge ci Kawlgam ah. Tua le kei zong lu pan Zangkong paisuak vet ning in, nang zong hong pai baih vet in la. Zangkong kitun tua in ah ei Central Committee member sung guk sung pan li peuhmah om khawm, om thei buak ni ciangin ah follow up meeting dan in ah khat vei kimu khawm hoih deuh ding hiam ka cih ciangin ah aman zong kithawi in ah last minute mah in aman hong confirm in ka tun ni uh kituak, a hun a kituak lo hang. In tua Kawlgam ka va tam sung ni li, ni thum le zan li hi in ah, ko Global Zomi Alliance meeting li vei nei man ka hi uh. Ka tun ni uh a zing ciang zingsang nai 8 pan 11, nitak nai 6 pan zan 11. An ngawl liang in ci. An ngawl liang. An ngawl liang takpi hotel, ka tunna hotel sungah meeting nei suak in, a zing ciang Sani ni nungah Sani ni sun nai 1 pan nai 3 ding ka ci uh lel a lang ciang khawng nai 5, nai 5 dektak Dr. Do Suan Mung te sangah Zangkong khua sungah om committee member neng kiseh teng kaikhawm in ah hun nuam tak kinei thei bek tham lo in ah Sia Mung te in ah nek le dawn tawh hong vak uh in ah kilungdam mahmah. In tua committee dinga kisehsa teng zong etcik kikna, etdik kikna kinei in ah, a hun khop khat mah kiguan beh. In ah, dena CNO cih takin ah, a tunga kipan a ki-it bawl hi lo zaw in ah, i seh a deuhdeuh in ah committee makaipi dinga i sehte kiang panin ah sanna ngah phot loin, ei seh ziau tawh mipi mai-ah tangko mawk leng, i cinuai lo lo ding ei ciangin ah, dam in ah hun la zaw ni mah ci-a gelna mah tawh hong kizasak pah lo. Tua pen a hang om. In cih bangin ah ei zong sa he tha lai kikup to hi a, en cik kikkik le hang ah kisam zaw i sak zong tam ciam ding ei ciangin cih tawh tua ciangah kisawt hi in ah, tu tungah tam nawn ka kimuh theih ciangun bangmah hi zong mailam mun ah kisam bangin ah behlap to ding committee tuamtuamte in ah hih committee a